Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. You've been the best at times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days. You walk me, you don't Odds and wads from Nonama, Foster Ash Week on show, Míle Buchas as a bheith éisteacht mars gnácht my fear week. Gamín sibh, or gamín tusa, yes, you, a éisteacht leis an show, gach seachtain seo agran iver an nóchacht, te Gaeilge Weekly an seachtain seo an pudcar le Gaeilge hagra gach céadaoin le trí legan cean in Gaeilge líofa, cean le Gaeilge níos moille agus níos simplí agus cean Dhá Pheinte le gachar ráite i mBéarla agus trí Gaeilge. Consultámids in crach in nuach tumas ag tafaidú, mads an sé lún, well, meán lei son in saman féidir le mrá gúlmuid, gúil sé ar mads an fós, mads an sé lún an lún, an níola deag de bhí Bealtainna 2025. And yeah, tá mé gurí, well, ní mé hon an sóomlan a chathú ag leabhart faoin Eurofís ach mar sóldíh, mas rud é gras figéiste le Gaeilge Weekly ó lá ibre a hain ó episód ibre a hain, mar ceantainna chéad episódaí a churmid amach, bhí mé ag leabhart spiaganín faoin Eurofís agus an Eurofís an bblin sin cin bblin a bhí am. 2023, so 2000 ó inis, agus an nuirí ag leabhart spiaganín faoi, so caiith mé an tradiisiún a leanúint sa stócha. Agus a lot daoine, luí mé seo ar an budcréile an seachtain scatsa. A lot daoine dearann sí lom, ní bheith chlóán go méid sim adsa sa Eurofís. Níl tosa cosú leis an gnáthleagan a bhín ag túlnáil seach leis an Eurofís agus bhín gafa leis an Eurofís. Ní dearchan go méid gafa leis, mar hapla rih mí fiara mí mórta mí aibran. Is cum lom faoi ní bhín méid leanúint na national selections agus, an nuacht agus an ulmhúcháin is dóchaigh dul seach nar hagan an seachtain í féin. Is máthlam, na semi-finals eáil agus an sin chun féchans rud is tábhairtaí chun féchans ar an Grand Prix mar dearann Marcy Whelan ar an tráchtúirt ar RTE nó an bouta ceannis, really, ar an sathairn an príomh show fra blint actually ní rá in semi-finals ní rá in bouti le ceanna seapan gohfuil cahar na gohfuil sa cúig Peter chuir siad seaceán don chéadúir mar bhí an méid sin tíortha ag Glacoport ag an am sin ar nó iteréis the fall of the Soviet Union agus an méid sin tíortha just overnight in níd ag nócha hain bhí hartar beidir ní nó de tír nua san Eorp agus an sin tar éis cúpla bliain bhí siad go léir ag éirí dolas teach san Aontas Eorpach san EBU san EC nó chuile rud agus hartar an am sin gohfuil sa cahar gohfuil sa cúig ceapan don chéadúir bhí arthú semi-final a chruthú just margheall grá an numracha tíortha ag éirí Ports a ghlacu. Tá méid an láirt beagnaí faoi sin tá lista tíortha agaman so a lá daoine bíonn sa ag mágu faoi Eurofís agus just joke songs atá tú agus tá numracha gimmicks agus ar nó tá cúpla gimmicks. Tá fios tá neart síimseocht ag buint le sin dar lomsa agus fiú má tá tú ag féchans ar an agus níl tú actually ag buint taitnamh as an gheol ach tá tú ag buint taitnamh as ó thaobh greens agus tá sé grandfar agus mar sin fós síimseocht atá gceist agus bíonna gach ar an tatú an Tatna bhéigean a bhaint se spéidir mar gur arán iontaché nó beidir gúil sé chomh donna sin gúil tú i gcóir faoi. Ach te an ná, tá gach blion tar ar céan ó cuaig arán a had níon go mórlam agus bhín mé actually ag éisteacht lo taréis an Eurofís. Landína bín sa mágach rís, beidir néireann ní bhín muid ag smuoine faoin Eurofís sin nummarcha nó ní bhín muid really ag tógáil an Eurofís ró gá éire agus bí muid ag just seola aon duine an sin agus ní bhín muid ag chuirteach
alán ní mé gur héanra go donna rá faoin na entries a bhí agén le beidir de nó fithe blin na nús ach neart cín acu tá sad nach chur mór an daoine an orsaí a chur seach mór an éirecht beidir ní rá orsaí nó ní rá rialtas na héir na ggéirí an comórtas ó óstáil an blin ar gion beidir mar heile sin ní ar siad ggéirí an risca sin a thógáil ach rilí seachas beidir an cean an uirí hatan an cean sin go mór an bambi tug ach seachas an cean sin rilí ní ra mór an cineile le 10 mlína nús nó 2 bliana ag an nús a hatan go mór lomsagus hatan go mór leis an orp arás go dtí Mickey Joe Harris na blintóin fi blin ó inis gohfuil cethir gohfuil sa trí bhí Mick Joe Harris an sin le We've Got the World's fósbéidir an tárán or fís is fearr a chur isteachraíomh agus níor chreithne seach san 8 san 9 fós níarna sé róha gomráid le a land tíor heile gomráid leis an Ucrán an túláán agus na tíortha seo a bhíonn sa top 5 beagnach gach blian. Ach na tíor heile tá sé éasca an dearmadí na tíor heile mar hamplan seo sa Spáin bín rud éon sulas an X-Factor acu just chun onsráil a bháin a fiocu to pick one entry agus an sin tá rééis sin bin land build up ok nimime ag ra bhfuil gach den ag caint faoin orfís le mí a nús rih an chomórtas a héan an seo nó aonrad chuil sula sin ach bíon si de chur duine atá cháúil an seo rá te go dá mar hampla in éan nar bhíon siad ag fógur tá an duine seo chun an díocht a dhéanamh ar son na héan i mlíana ag an orfís caiidú Google a dhéanamh hon is bhead cé atá gceist ok Nicky Byrne churmin a sac blian amháin ach te an nás na tíor heile or lánsa na tíor heile san bíon si chur isteach duine éigen atá cáúil hána féin nó beidir banna ceol cáúil hána féin bíon ar an radio an táir ar fád fiú sin cean sa na fána a bhíon tíor heile ag duine níos fearr ná mar hampla beidir go gur an gearmán isteach banna ceolháin agus tá siad san na hána féin sa cáúil sa gearmán agus sna tíortha nach leis an gearmán agus marghealla sin ar an radio an táir fád na daoine sa fólan, na daoine sa Danmhairg, na daoine san Uster, na daoine i Public na Seice sin an tanna míceartanis na Public na Seice ní féidir leat é sin rá Czechia stocha bhfuil sé an rud céanna as Gaeilge ach na daoine sa tíortha sin bín siad san éisteacht leis an áhar an sin ach níos mó bín siad éisteacht leis an duine sin agus an banna ceol sin agus aglah leis an duine sin freisin agus tá aithna acu ar an duine hála féin rih a thosníon an comórtas agus ar nóí mar beidir margheall gur Ián muide ní bhí na rud céine ag tarlú leis na Austrrálaithe bhín muide a chur isteach ach níos mó na sin just ní bhín mu a chur isteach daoine atá cáúil an rud céine an rí Déanta te go ná tá méid sin banna ceol iontacha sa rí Déanta agus an méid sin Aránia iontacha dínig sula Adele agus Chris Martin agus Arctic Monkeys agus níl sam tá siad imi héanis as me ceann Loyal Carner mar hampla bín méid leir trí Loyal Carner go minic ar an budcaile margheall go dat níon sé go mórlam rag an Bowlman agus an méid daoine sus randomachcha sin gur féidsló chorá ach an cultúir tóca buint leis an orfís in éan agus cumála sin sa rí Déanta bí sin níos mó i gcónaí tá si go leis na an darnáiliocht sna cluichí Olympica ok comprád buganín randomach tá sam ach mar hampla ní féid leat professional boxer trudí profisiúnta trudí garmúil a chur isteach na Olympics amateur sport atá ann nar bhíonn tú ag láirt faoi darnáiliocht mar hampla agus a lán sport freisin sna cluichí Olympia. Bín muinte ag smaoine faoin Eurofís sa bhealach chéine ní chuirmid ráin na professionals bín mu a churáis part-timers ar ag sin ceart lórigs tá sé ag deas chun seans do thuirt do chuine freisin na chun is tócha néime a dhéanana dó féin agus a anama chuirmach an sin agus an sin career ar hosú in dhé an Eurofís taréis an chomórtas agus chun an publicity sin is tócha á agus tá sé sin as asach ag an céanam an tata géirí an chomórtas a bhúcan agus níl sam cinnta gohfuil aláin bín tú féchans ar an méid sin achs a héana isteach agus tá tú an gapan an tíir seo gohfuil actually fear seans acu chun an chomórtas a bhúchans le act cos le seo níl éon seans chun féchans ar mar hampla an acht a chur
an Croatia Jack i Molina. Like níl tú an féchan sin agus rá tá seo an bhótáil ó thuirt stop. Like níl éon chance ag act go le sin. Agus lá an act a chur mudsa is Jack le 10 mbliana nó 5 bliana nús. Tá ag smaoinmh jeez, nis seo go má ar churbe. Like níl éon sense go mai daoine sa túlán snúcrán níl an rúsport a gnis ach an fólan an réic Déanta an Gearmán an Spáin a níl éon sense gohfuil daoine an bhótáil a thuirt dúine le rud éigen cosú le sin. So béidir just tá sé margheall go míon éir an sir an cumartas a hóstáil an bhlion ar gion, beidir margheall sin just níl tá an sir agus níl siad i ggéir é sin a dhéanam má héantar ráis mar hampla tar éis an cúlúach náíochta an sin na gábhid thucht agus féchan tú ar na hacks na nachs a chur an Spáin agus an Idal agus an Fortingale agus an Gréig agus éire isteach i gabhas a ní, gabhas a dé, gabhas a héinte, gabhas a dóig tá siad comhdóna sin margheall ar nói ní rá na tíortha sin margheall gur siad san so go bhí siad san mar na tíortha worst affected agus na tíortha leis an Eipeas mó sa chúlúach náíochta ní rá siad san na ggéirí ach má a chur isteach ar áitís go múthaí siad agus an sin bheithchurthú an gomórtas ós agus tá lá an airgid ag puint leis nó an rud céine le lán tíortha le ceapman ordaíarnach a bhuaid sir an gomórtas gábhlíon as a chéile bhí sé réit na nócatí agus éire agus bhuaimid beidir 3 uair as a chéile. Bhí muid a dominant ceapan bhuaimid 2 uair na rud mar sin i réit na nócatí le idir 9 nócha héin agus 9 nócha 6 bhuaimid beidir ceire chomórtas as 5 na rud ag an mar sin le i run do chreidse na bhí cúpla actually má héantar ráis tá an theories bhí cúpla fá le sin ag an am sin ceapam bhíart a bheith canú i d chean godúchas nó mar hampla an fólan bhíorthúb árán a churráide agus árán a chur isteach an gomórtas sa fólais. Ansad agus an rud cin leis an Spáin sa Spáinis an Idal san Idális agus ar nói má tá é géisteacht. Ok, an Spáinis agus an Idális an rancíis bín lán daoine inán agus bhélan daoine inán an gnám sin na teangacha sin a labhairt so bhós seans má gur tónán ní seans má ach seans má gur tónán an árán sin a hiiscint chomh má mar bhí tónán an árán i mBéarla más rud é gur tosa sa Gearmán ag fécinn séir seans má ní ra Béarlad agus ní an Spáinis ad so fós bhí tónán is tócha na teangacha sin or bhíon seans céanna grátú hon an Béarla hiiscint mar bhí tú hon an Idális an Spáinis ní ra an Béarla chomh dominant is tócha mar tá sé sa lá tá neathan. Ach an sin tíortha cosú le Malta mar hampla bhíor thúbéidir árán na churráid i Maltese nó Yugoslavia bhíorthú ceann na churráid i Serbo-Croatian agus margheall sin ar nó ní ra mór an daoine timppla thurpa in an tarann sin a hiiscint agus orintanta níana sa sin éon difricht le fiú le 10 mbliana nús tá lán árán tar éis buchans agus ní rá an árán na mBéarla nó ní rá sé fiús an Dális nó sa Spáinis nó na teangacha mhór eile timppla na thurpa. Ach margheall sin bhí buntáist an bhór ag éire mar bhí special dispensation ag éire chun an tarán a chursteach i mBéarla. Ní ráharthú an tarán a chursteach a Gaeilge. Ceapam óháin na 9 nó 9 tús na 7 rénos chur éire árán isteach trí bheán na Gaeilge. Disgrace nach chuil sé Déanta gin gotí seo agus cinnte ceann san na blianta táid well tásúlam ghfuilmid san árán a chursteach a Gaeilge. Cean fáil nach níonimiid rud éinstal le sin tá méid sin rudaí ar siúil inis leis an teanga tá an méid sin sim ag daoine de fróla chun an teanga a ólam nó an fios a chur ar a gcuid Gaeilge. Agus níl mise anna níl an réaltas ag teanú na marcha don Gaeilge agus caiimiid tá níos margad ag tastal níl mise cean sanna daoine sin mar ceapam ní féidir le a gánaí bheith bra ar an réaltas le gacrad ach rud éigen cosúil le ar leiad nar atá an Eurosong a gcíon nó inrad cosúil le sin agus bíon an National Finals a gcíon ar an late show gach blion caithí ar leiad cean amháin a bheith Déanta trí bheán na Gaeilge nó ar leiad le den árán a bheith Déanta trí bheán na Gaeilge sin rud actually
Bhí simú leis an orfís I mlíana. A lán na harán bhí siad sais Dhá Pheangacht. So beidir bhí písa mar hampla an ceann chur an túláán seach ceapan bhí cuidste sa fionlanis in Finnish agus an sin na chuidzeile de sa Súlánis, Swedish, agus bhí cúpla ar an eile nach rá. Ní mé an cuimhnú nó mar hampla an ísiltír chur siad ceann bhí sais leat I mBéarla agus leat sa Frankíis, Israel ceann leat I mBéarla agus leat sa Frankíis actually agus beidir bliganí na Hebrew freisin bhí sé go máin meas gan sa teangach agus orintanta bíonnta bra ar an orfís le cúpla bliain nús agus tá bíonn na gach arán seolta acu I mBéarla. Agus bhí sé actually go deas im lína, ní ram really mór an arán I mBéarla, tá an lista agam an seo actually, agus ceapam go mbeidh na teangacha lob má chugann tú second bhándam, ach bhílan mar hampla má léon mé na hannacha amach, Leisir, so sin na mBéarla ach an sin ceann sa Frankíis, ceann sa Nadális, ceann na mBéarla is sin an ceann le Israel, an ceann na mBéarla agus Frankíis agus Hebrew, ceann Lithuanian, ceann sa Spáinis, ceann I mBéarla, ceann na mBéarla, ceann na mBéarla, ceann san Islanish, Icelandic, ceann Latvian an sin, ceapan go sa sin Latvian, mar bhí sé seolta ag Latvia ar aonas, ceann sa Frankíis, Frankíis le I mBéarla, ceann sa Fionlanis agus sa Gearmánis, ceann sa Nadális, ceann sa Gearmánis. Bhí sé go má, agus is mála mé sin gohfuil tíortha nach mar bhím na gur go minic ar an bodcar lína mátlam nar bhíon an mBéarla, an smaoine seo gohfuil an mBéarla chun éirí is tócha mar an príomhtheanga san Eorp agus mai mBéarla gach den agus mai bíonna gachar déanta I mBéarla fualam an smaoine sin agus ní mé géirí é sin agus is íhanam teangacha de friúla chlostáil fiú sin rud nach nílam leis an orfís na blintóin rinne siad gach rud agus gachsáis fógra dúirt siad I mBéarla agus a Frankíis agus lát an Johan ní dhéana siad ach I mBéarla a bháin agus ní heithníonn sa sin lom nó fiú mar hampla níor thula mé a cúpla focail sa Gearmánis bhí sé arsúil I Basel ceapan tá Gearmánis acu I Basel tá sam san elvéis tá méid sin teangacha de friúla acu ach bhí gachar déanta mBéarla agus sin rud nach níon go mórlam ach bhí sé deas an sin leis na harán gur an méid sin harán sa friúla le chlostáil so céan an sin ar hatanlum really am lína ar an méid san aran a hatan go mórlam an féchan sin is ar an liste bhí ní rá ceann amháin a hatan go mórlam agus an sin bhí beidir 5 nó 6 cheann a hatanlumach bhí sé go deas agus bhí mé tana bhasú nar bhí idir siúil ag níl sam an mai mé chur na harán sin isteach ar my playlist ar Spotify dearna sin. So an ceann gan dáis an ceann is fearlam sin an ceann a cheol an Gearmán isteach dar bhanam. Well, baller a ceapam go fum níotar baller na rud éagsú le sin ach bhí sé siúil bhí sé an séú ar an zeig chun an performance I dhéanamh ar an bhát ceannis agus críicní siad beidir sa deú áit sa na bhaint am ar an Wikipedia an seo agus tá ládí seils de friúla críicní siad séú 7-8 níú 10 an taanú áit 10 an sin le Dhá Phointe is 7 rinne siad sochma sa no tá sé sin telefó sin go leisceil rinne siad nó críicní siad sa chuúgáát 10 actually sa deir rinne siad sochmas television sochmas jury achrenas nothing ceann sin go mórlam tá sam cínta lán daoine agus beidir go sé nummercha dómh mar is matlam na sam cén genre churhin ar arán cosú le sin agus dócha níos a techno mar bhí an vocals ag buintló agus dance no hard dance ní mar sé haustin sam bhí sé dachar beidir chun genre amháin ach marall ar sin beidir gur hatan sé níos móla marall gur sé chomh difriúil sin agus is íhanlumm ceol dásaigh sú le ceol house agus ceol is kosher stoch ach ní matlam nar bhín sé róchorcha agus nar bhín sé just boom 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 ní hatníon technolum ní leon rud I gcuine an techno is agam so nabhí ag casú an is go fudgrail leile just marall go dúirt nach rá mór an simagam sa techno tá meas agam ar chuile stíl ceol
ach is fearlam rudí beidir níos upbeat agus rudí cosúla house disco, drum and bass, liquid drum and bass rudí cosúla sin. Agus an ceanna sin Gearman hatan sé go mórlam, like dá méich mé amach beidir deachtormhana nó a globíthe, ní bhín méid dul go clubbíthe go minic ach beidir orháin gach cúpla mí má hén mé sin an 6 áir an bhfuil mé géirí clostal agus just party anthem atá ann agus i mé éisteacht. So thula mé an taran sin ar an mórt nar an déirdín mar bhí siad san ag casú is tócan a bhí seansaú casú an sin sa bhálta leceannis agus bhí sé siúla gcónaí agam ar an géadín ar an déirdín ar an ína ar an sathair an fiúineo bhí mé gré ar mad sin agus bhí mé éisteacht leis ar fa písa. So gan dá sin an bútsúir dumsa agus bhí sé sin gama ballar nó ballar ceapan ballar sin an fumnú atá ar. Agus seach sé sin níla ceán amháin eile chur mé isteach ar ma playlist ar Spotify agus bhí sé sin an ceán leis an Boortsingale. So chreithní siad ní ar an siad san go má actually bhí siad san an sin 21st an chéad áit is fithe an sin sa rankings nó sa results is tóchas na turthaí ag dzera na híthe. Ach bhí sé sin go bhá bhí sé soch chill socasúla UK indie ach ní beit an fuinneamh céine leis ach atan an cean sin lom freisin ní dearthan gur hatan go mórlam ach hatan sé lom cínsa seach sé sin ag fécans ar an lista hatan na cínsa na dálas lom ar nis marall ghfuil mé an písa gen na dálas a hiiscint agus bhí trí ceann an sin seolta isteach sent in trí bheán na hidálise an cean le San Marino ar nói an cean le Sinidal ar nói agus an cean le Estonia. An cean le Estonia bhí sé anna catsaí ach níor hatan sa go mórla mar bhí sé buganín offensive ceapan réala i gcuine na hidálaigh agus just có leisciúil chun árán cosúla sin a dhéanú ag magu réala faoin na hidálaigh agus ag magu saolaí má dhéanana tú árán cosúla sin faoi daoine san Afric nó daoine níos an daoine gurma nó daoine san Áise mar hampla Sínig Chinese níl aon sens go méid tú ná árán cosúla sin a cheolalas teach. So cén fáil bhfuil siad an rud cosúla sin a cheolalas teach go tí an Eurofis, just mar ghfuil sé faoi daoine san Idal. So níor hatan an cean sin go bhfuil na bhí an actual tune agus a melody an na catsaíach just có leisciúil réala agus có disrespectful dar lumsa an arancsla sin a cheola isteach. Ach seachas sé sin ag fécans ar list an ceanna sin ríoch Déanta níor hatan sé go mórlam an Tarua, níor hatan sé go mórlam Malta, níor hatan sé go mórlam Leitán, níor hatan sé ar churbe lom. An fólan hatan sé lom agus actually Latvia. Hatan an cean le Latvia lom freisin. Bhí sé difriúil, dearn bhí mé chun aisteach arán sin ach dearthaim is difriúil. A catna cean sin lom freisin buganín seanaimse agus an tradiisiúnta bhfuil ní mé riomh i Latvia linn salmon bhfuil sé seo traditional Latvian music ach bhuihí sé anáis tradiisiúnta ach níl sam bhuihí sé buganín dúrcha nó spiritual a catna cean sin lom éis níl salmon bhfuil mé chun i chur mar playlist ar Spotify a catna cean sin lom an cean leis an túaláin bhí sé sá catchy freisin agus bhí an ceala sin túaláin mar an favourite an buchans agus actually big favourites freisin rih an bhát ceannis agus an sin chreithní sé sa charthú háit ní dhearna sé roá sa dearg go háirithe leis na juries. An ceala sin rank actually hatan sé lom ar dús níor hatan sé go mórlam ach tar éis éisteacht leis cúplóir agus bhfuil sa ag deire an sód nó rih an bhótáil bíonn siad ag taspáint bíonn siad ag déanana recap ríis hon Carolat is tócha hon na ax ar fád a haspáint de tríis onas go mai is ad cén axúil mé hon bhóta a thuirtstó. Agus ríis nar déist mé le fiú 10 second agus 5 second den áir an sin an áir an leis an rank. Cean tanam a bhí ar mómáin na rud ag an mar sin. Níl an Frankie Sam san níl sam. Ach hatan sé níos mólam trééis sé chlostal cúpla óir. Tá sé bhfuil le ceol óirnta mar hempla an cean leis an Gearman ón chéadóir a thula mé an taran bhí mé thucht bhí mé gafa leis. Ach an sin leis an cean eile leis an cean ón rank. Thug sé bit a cúpla óir rih a hosí mé actually buint sort taitnamh as an áran.
An ceanna sin idal han sulm freisin agus han sulm actually in cuihí sé in idális a chuirsí tin sam just le haid an tar an seo ní ra sé seo le haid na hár an eile I danga go ar friúla ach an ceanna sin idal chuirsí na fóheidgel na subtitles an sin bhn an scálan anasgurrátónán an tastraán eáil I mBéarla éanos agus nuair sam grátónán sin na dhéanamh so cinnte bhí sé just le an idal sa bhfuil de leceanna agus an sin sa bhfuil de ceanna freisin so cinnte gur chur an idal ceist ar an Eurofís an Women's Land just an fóhead sa Béarla chun seo onas go maid daoine an le istóchan an tar an a hiiscint agus an scéal ag buint leis a hiiscint agus ceapan mar dhealar sin rinne sé ó bhád níos fearr agus sin ceapan beidir an bblin trogan sin rud beidir a dhéonthach ó bhád níos mód tíortha an bblin se thugan agus sin é an bútar níor luí mé an bútar a churbe go dtí seo ach hatan an bútar lá marostar bhí si go má le an go atá aige do chreide kick of lád agus tá an go sin agus hatan si go mórlam gur sé dómh agus bán freisin I ggólaí ceapan rudaí just bín cuman níos fearr rudaí nar bhíonn siad dá agus bán agus matlam an old school element agus ggóil cuma beaglíonn seanlaimsir ar chomh má so hatan an ostar lom ach do méon chun ranking í an ní bheicseach beidir iwwer sé iwwer seacht hí cúpla áir an a luimen sin bhí siad san mar na cínas fear an gearmán iwwer haon domsa beidir Latvia iwwer dó an rank iwwer dó Latvia iwwer trí an fólin hatan an fólin lom freis an Ucrán hatan an Ucrán lom an túlán hatan an túlán lom cealas an Spáin bhí sé ceircolóir ach just beagnaíon rósáis níos an nummer beidir domsa agus tá méid sin cííntacha churthasteach ag an Spáin naúpla bliain nús ceapan ghfuil siad rilé géirí an comórtas a bhúcans agus an comórtas a óstáil freisin na Madrid nó Barcelona nó ácins beidir an seo is sa bhfuil who knows ach fu mé tanmas bhí go agus rís ní mé róchafa leis an Eurofís ní hon fiú second amháin a chathú ag smaoine faoi go mé bealtainna an bblin seogan ach just rud cool atá agus gohairthe marall ghfuil sé inis arsúla 7 bliain in ús agus just rud ag an na gánaí bhíon sin ar bhí mise níos óga i gánaí rudí tradiisiúnta tócha rudí a bhíon i gánaí arsúil ag an am céanna gach bliain mí bealtainna mar hampla leis an Eurofís agus an formás céanna tá sam go bhfuil sé ahraí a beaglín ó mar hampla fihin nó tro blian ó hin níl an orchestrági acu níos mó agus an televóising agus rudí mar sin ach fós an chun ceap céanna bín ar an bháin ag gachtaí agus sé gach den an sin agus an sin má bhuain tú caihí tú an chomórtas a óstáil an bhlín sa thugan so tá rud ag an faoi a nílum agus matlam freisin is íhanlum I gcónaí an podcast Gaeilge Weekly an tagrán a bhín ag teacht amach an sachtan taréis nó cúpla lá taréis an chomórtas tá sé just cool an áhar trígus dul trades na hárán sa friúla. So sin é gur míad bagí as a bheith éisteacht le Gaeilge Weekly an saman bhfuil mór an nuacht eile an ach tá sulm gur bhain sibh taitnimh as agrán iwwer an nóchocht den seo agus míle buchas marscanach as a bheith ag túnal. Is Jack Lura me live a rééis an sacht an sogan le episód iwwer 99 nóchaní míle buchas go dtí sin slán agus banach.